Salawat bermahkotakan salam keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam jangka waktu 23 tahun telah berubah pola pikir manusia. Ka geuubah pola pikir manusia lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari pola pikir yang jahiliyah kepada pola pikir yang Islamiyah. Telah mengambil manusia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari menyembah Latta wa Uzza. Geucok lé Rasulullah geuba pada suatu ideologi, yaitu ideologi Islam. Menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang sebenarnya. Oleh Rasulullah jualah dalam jangka waktu 23 tahun telah menyelamatkan kita manusia dari ras diskriminasi. Artinya, telah diselamatkan oleh Rasulullah dari aniayanya jahiliyah. Rasulullah juga telah mengangkat harkat martabat manusia, terutama kaum wanita. Pada masa jahiliyah dianggap wanita sebagai tempat pemuas hawa nafsu. Tetapi geucok lé Rasulullah geupeuseulamat, geupeugét keu tiang nanggroe. An-nisa'u imadul bilad. Wanita adalah tiang negara. Jika baik wanita, baik negara. Jika rusak wanita, rusaklah negara. Rasulullah jualah yang telah menyelamatkan kita dari kepunahan. Andai kata hana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh hana geutanyoe lam donya uroe nyoe. Pakon? Karena Persia di kala itu telah menguasai 70% bumi. Karena alam yang sangat rusak, maka Allah Ta'ala mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya geukheun lé Rasulullah, lôn geuutus ateueh donya lé Allah untuk memperbaiki akhlak dan budi pekerti manusia. Selanjutnya kepada sahabat dan keluarga yang telah seiring bahu seayun langkah dalam mempertegakkan kalimatul haq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dari Mekah Al-Mukarramah hingga Madinatul Al-Munawwarah. Nyoe beuteuga ateueh donya, peukara nyang laén mereka nomor duakan. Nyang peunteng that-that, Islam beumeunjadi keunyataan di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Nyoe meurupakan jasa daripada sahabat-sahabat dan keluarga. Nyan jangan kita lupakan. Doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulamanya ulama mutaqaddimin, ulama muktabar, ulama-ulama akhiruz zaman nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh muka bumoe Allah. Talakée doa bak Allah beuseuhat, beupanyang umu, beuseuhat, semua kita dapat menimba ilmu dari mereka-mereka. Sebab ulama adalah lampu penerang. Ulama adalah waréh nabi-nabi. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyoe waréh nabi. Meunyoe tacaci ulama sama lagée tacaci nabi. Yang mulia Bapak Kepala Sekolah, Bapak Komite Sekolah, Dewan Guru, tokoh-tokoh masyarakat, dan teristimewa kepada aneuk-aneuk kamoe, generasi penerus harapan bangsa, harapan agama, dan harapan orang tua. Kaum muslimin, muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bak uroe nyang berbahagia nyoe, Lôn tampil sinoe bukanlah yang terbaik. Tetapi lôn tampil sinoe uroe nyoe karena merasa tanggung jawab kepada agama. Sebab agama Islam nyoe adalah amanah kepada geutanyoe. Maka sama-sama geutanyoe bahu-membahu untuk tajaga. Kiban nyang mungkin. Ha, nyang mungkin dong lagée nyoe, dong lagée nyoe. Nyang mungkin meuliki lagée bunoe, meuliki lagée bunoe. Kiban nyang mungkin. Bak uroe nyang berbahagia nyoe, tamulai maulid geutanyoe, kisah geutanyoe, saboh kisah Nabi Allah Daud alaihissalam. Nabi Allah Daud sidroe raja, sidroe nabi, dan juga seorang rasul. Ha, Nabi Daud nyoe ayah Nabi Allah Sulaiman. Bak siuroe Nabi Allah Daud geukumpulkan rakyat gobnyan. "Wahai rakyat lôn, singoh beungoh mandum kumpul di lapangan. Lôn na peue lôn keuneuk peugah bak awak droeneuh, wahai rakyat lôn. Karena lôn merasa tanggung jawab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Berbondong-bondonglah masyarakat jak bak istana Nabi Daud. Na nyang mewakili delegasi geujak bak Nabi Daud, "Wahai Nabi Allah, untuk apa kami dikumpulkan di sini?" Geupeugah lé Nabi Daud, "Na peue lôn keuneuk peugah bak masyarakat lôn." Geupeugah lé Nabi Daud, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hai rakyat lôn, mari gata-gata nyoe tapeugét keubaikan. Sabab uroe akhirat singoh nyan peugah haba kon lé babah geutanyoe. Nyan jeuet keu saksi adalah jaroe geutanyoe, aki geutanyoe, mata geutanyoe, geulinyueng geutanyoe. Sehingga rakyat 99% hana teurimong. Apaan tu Daud? Gak kumpôi tanyoe nyan gak peugah. Enggak rasio tu, enggak mungkin. Geupeugah lé Nabi Daud lagée nyan keujadian uroe akhirat singoh. Hana ipatéh cit masyarakat. Apaan tu Daud? Asbun, asal bunyi peugah. Hana seunang keu Nabi Daud lé geupeugah meunan. Karena para nabi itu semuanya tidak pernah berdusta. Mubacut hana. Yang disampaikan itu amanah. Bak siuroe na saboh keuluwarga, ayah aneuk nyan meuninggal dunia. Geutinggai aneuk miet sidroe umu 4 thon. Geutinggai aneuk leumo sineuk beserta na. Ha, bahasa Indonesia beserta induknya. Geubeudôh orang kaya, orang kaya nyang beujat meugacok deungon aneuk leumo nyoe. Nyoe aneuk leumo nyoe ata lôn, kheun ureueng kaya nyoe. Kon, ata suami lôn, ata mendiang suami lôn. Kon, ata lôn, kheun ureueng kaya nyoe. Kemudian mak aneuk nyoe tidak bisa berbuat banyak. Dibeudôh geucok leumo lé ureueng kaya nyoe, geupuwoe u gampông droe geuh. Seiring berjalannya waktu, aneuk leumo nyoe pih rayeuk, aneuk agam nyoe pih rayeuk. Aneuk agam nyoe watée rayeuk, watée ka baleh, iji jipeugét jambo saboh bak binéh krueng. Binéh glé geutanyoe inan. Lheueh na krueng, na glé. Dia berzikir mengingat Allah. La ilaha illallah, Daud Rasulullah. Nah, berzikir terus. Jadi leumo nyoe cukup galak ureueng kaya nyoe. Oh, watée beungoh geusikat igoe, geupumanö, ha, geupeugleh idong, geupeugleh mata, geuboh minyeuk wangi. Cukup galak ureueng kaya nyoe keu aneuk leumo nyang kunai langsat nyoe, tapi jih ka rayeuk jinoe. Teungoh beuzikir-zikir aneuk muda nyoe meungingat Allah. Meutrok teuk leumo bunoe bak jambo aneuk bunoe bak gubuk sedang dia berzikir. Dibôh saleuem. "Assalamualaikum." Aneuk muda bunoe ijaweueb saleuem cukup gét tu. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Dibuka pintoe. Watée dijeungeuk hana ureuëng. Hana ureuëng. Nyan na leumo saboh kuneng langsat bah lam kitab. Lagak that-that. Na kalong lagée nyan, na warna-warni lagée nyan bak takue. Pat ureuëng? Kon ureuëng, lôn bôh saleuem. Teuma soe droeneuh? Nyoe bak tatanyong, bak tatanyong lom cit leumo. Lôn ata droeneuh. Masa sih? Hana payah masa. Lôn nyoe ata droeneuh seupeuninggal ayah. Oh, meunan. Lôn peugah nyoe deumi Allah kheun leumo nyoe kon kareuna peue laén. Jinoe lôn neusie. Hana béh kupajoh raya that keu aneuk muda nyoe. Hana peue lôn bi ide, ide cemerlang. Lheueh neusie lôn, deuk sie nyan neukoh-koh, neureuboh, na adée. Kulét neutiek ateueh gubuk droe nyang beuzikir. Óh lheueh nyan lungkée neupeuruek bak pageue. Iku neulak bak pageue. Neupajoh bacut-bacut. Oh, meunan. Meunyoe ka peugah meunan, teuma kiban tacaroh. Droe keuh ubé raya lôn ubeuet kiban tacaroh. Hana payah neucaroh. Lôn neusoh ayue takue kiban peureulée droe éh meunan lôn éh. Nyoe tuah tanyoe meuhadab kiblat, ipeurunoe lom lé leumo nyoe. Watée neukoh takue lôn, neupeuduek sikin dari barôh neupeuék u ateueh deungon catatan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan bacut teuk. Bék neukab igoe dan bék neutarek nafah panyang. Jeuet cit geupeugah meunan. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah, asoe syeuruga babandum. Óh lheueh geucok leumo nyan geupisieung, kalau bahasa Indonesia dikuliti. Kulét geutiek ateueh bubông, geucok asoe geureuboh. Di ureuëng kaya bunoe ka geumita leumo nyoe ka siminggu meunyoe surah tanyoe. Hana meurumpok. Bak watée hana meurumpok nyan timbul ide bak ureuëng kaya nyoe. Karena dia manusia beruang, haiwan péng. Geupeugét lah sayembara. Toh nyan meuteumeung leumo lôn, nyan ka gadôh ka sigoe minggu, lôn bi hadiah 5 juta meutuah nyoe. Jadi ka keuh jamaah dimuliakan Allah. Sidroe aneuk muda teuingat jih, biasa leumo ijak geunyai gli bak lereng ijak. Meudikalan teukulét leumo bunoe ateueh jambo teuadée, diplueng bak ureuëng kaya bunoe. Wahai orang yang kaya, jih pat leumo droeneuh? Kulét droe ateueh bubông aneuk muda nyang beuzikir jih. Lungkée bak pageue, iku ilat bak pageue. Sie ka teugantung-gantung ka lheueh teureuboh. Sehingga ureuëng kaya bunoe bergegas geuplueng keunan. Alah, aneuk meutuwah, keupeue ka sie leumo lôn nyoe, leumo sangat keusayangan lôn. Kan dipeugah lé leumo nyan ata lôn. Karena Allah dipeugah, kon karena peue laén. Lôn meunyoe kon karena Allah han lôn sie leumo nyoe. Ata lôn leumo nyan. Sehingga ureuëng ka jutaan manusia berkumpul di sinan, terdengarlah ke telinga Nabi Allah Daud alaihissalam. Geujak Nabi Daud keunan karena ka perseteruan yang hebat. Di ureuëng kaya nyoe geupeugah ata gobnyan. Di aneuk nyoe dipeugah karena Allah leumo nyang peugah ata aneuk nyoe leumo nyan. Lôn, wahai aneuk muda, hantom peunah kujak cue leumo kah, dimeungaku ikeue Nabi Daud. Leumo nyan peugah leumo nyoe ata lôn, kheun aneuk muda nyoe. Sehingga dengan kuasa Allah, Ureuëng kaya nyoe hana geupeugah lé haba. Iseuôt jaroe. Nyoe taneucue lôn nyang hu. Iseuôt aki, nyoe lôn nyang jak. Diseuôt geulinyueng, nyoe lôn na kuleungoe watée ngon pakat na cok jih. Iseuôt mata, ilôn na leuweue. Ya, terbuktilah bahwa para nabi-nabi itu tidak ada yang bohong. Maka kaum Nabi Allah Daud, umat Nabi Allah Daud memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Benar engkau, wahai Nabi Allah Daud. Kamoe nyang salah. Kamoe nyang salah meumaknai droe, wahai Nabi Allah Daud. Maka Allah Taala geukheun dalam Al-Quran, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Hai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah, besertalah kamu dengan orang-orang yang benar. Jamaah yang dimuliakan Allah, asoe syeuruga babandum. Oleh nyan lom dalam hal nyoe, jamaah dimuliakan Allah, tacok iktibar lé geutanyoe. Tacok peulajaran lé geutanyoe dari cerita Nabi Allah Daud nyoe. Bék lé geutanyoe singoh tapike jeuet taelak. Kita tidak bisa mengelak. Yang berlaku hanya ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Oleh nyan lom deungon hal tapeugét maulid lagée nyoe, tujuan geutanyoe hana laén. Kita menciptakan generasi yang mulazamah. Arti mulazamah peue? Mulazamah itu artinya tetap. Dalam kitab Al-Majalisus Saniyah, mulazamah nyoe artinya tetap. Soe nyang mulazamah deungon 15 boh peukara, geutanyoe akan bahagia di dunia dan geutanyoe akan bahagia di akhirat kelak. 15 boh. Asyik deungoe beugöt 15 boh. Limong boh nyang peurtama, mulazamah geutanyoe ngon lidah geutanyoe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Karena watée geujok aras lé Allah Taala bak malaikat, malaikat han sanggob geumanggul aras. Sehingga geukheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, brat that aras droe, ya Allah." Wahai malaikat lôn, tabaca lé gata, "Subhanallah." Bak watée geukheun subhanallah, aras itu menjadi ringan. Oleh nyan lom watée geupeugét Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Adam bersin. Bak watée bersin, terdengar suara alhamdulillah. Maka meusambung, subhanallah walhamdulillah. Oleh nyan, nyan keu lhée Nabi Allah Nuh alaihissalam geukalon umat gobnyan dipeugét patong. Nabi Nuh watée geukalon dipeugét patong, geukheun lé Nabi Nuh, "La ilaha illallah." Meusambung kalimat nyan, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah." Oleh nyan Nabi Allah Ibrahim, watée geupeurintah koh takue aneuëk, laén mandum ubit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sehingga meusambung ata nyan, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Sehingga geuceurita bak Nabi tanyoe lé malaikat Jibril. Nabi tanyoe geukheun, "Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Meusambung kalimat nyan mandum, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Jamaah dimuliakan Allah, asoe syeuruga babandum. Oleh nyan lom mulazamah nyan keudua. Limong boh nyan keudua mulazamah geutanyoe deungon anggota tuboh geutanyoe, yaitu salat lima waktu. Seumayang suboh dua rakaat, seumayang isya peuet boh rakaat, seumayang asar peuet boh rakaat, seumayang leuhô peuet boh rakaat, dan seumayang mugrib lhée boh rakaat. Jumlah rakaat jih 12 rakaat. Ya, toh agama inoe. Padub boh mandum jumlah rakaat? 17 rakaat. 17 rakaat. Bék sampai nyan hana tateupeue. Bék tanyoe aneuëk-aneuëk Islam nyan azan bak meuseujid, kon ureuëng geutanyoe Aceh inoe. Dan kon ureuëng tanyoe inoe maksud peugah. Nyoe kan hai daerah lôn idéh, nyoe daerah inoe hana. Hai hana beda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu tidak disalahkan. Cit biet nan jeuet. Pahala sadub geubri lé Allah. Nyoe jamaah dimuliakan Allah. Nyan ata limong keudua bunoe mulazamah tanyoe deungon anggota tuboh. Mulazamah nyan keulhée, meunyoe ingin geutanyoe bahagia di dunia dan di akhirat. Nyang peurtama geukheun lé Rasulullah beusayang that keu lôn ilée. Ha, lagée awak droe peugét maulid uroe nyoe. Nyang keudua beusayang that keupada Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, dan Saidina Ali. Mereka-mereka adalah manusia yang sangat aku cintai, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah, maka geutanyoe lam udeb nyoe beuteuingat, idola kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun dipeugah lé gob, tanyoe nyan idola tanyoe. Bék sampai idola tanyoe ureuëng laén. Itu keliru dan menyesatkan. Lam kitab i'tikad geupeugah, "Dhallun mudhillun." Siapa idolamu hari ini? Kita menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takalon peuet boh sifat Rasulullah, nyoe tapeugah le that, tapeugah nyan peuet boh mantong ilée. Rasulullah nyoe sangat sabar. Étna sabar Rasulullah. Bak watée geujak rumoh Fatimah Az-Zuhra. Watée geujak bak rumoh Fatimah Az-Zuhra, Hasan dan Husin diplueng. "Kakek, kakek, tuwah cucoe lôn." Geupeuduek pawie saboh, geupeuduek pauneung saboh. Geujak Fatimah geupeugah, "Wahai Rasul pilihan, nyan Hasan dan Husin ka siuroe hana pajoh sapeue. Dari beungoh sampai ka rab mugreb hana pajoh sapeue." Tacikalon sabarnya Rasulullah. "Ilôn ka dua uroe hana lôn pajoh sapeue." Geuseuôt Ali, "Ilôn ka lhée uroe." Geubeudôh Rasulullah deungon beulinang air mata geujak mita keureuja. "Hai na soe peugleh lampôh inan? Jeuet lôn peugleh, neubri ruti dua boh." Lampôh geupeugleh, ruti geulakée dua boh. Jeuet meunyoe meunan, dia mencari kebun yang lain. Watée geukalon kebun yang lain, ka gleh cit. Ka gleh, tapi ié kulah hana lom. Meunimba air. "Meunyoe meunimba air, jeuet cit keu Rasulullah. Nanti lôn bri ruti dua boh." Bak watée geupeugah meunimba air, geutawarkan lé ureuëng nyan 10 boh tima, dua boh ruti kiban. Ka jeuet. Watée tima ka geusong ié leumui keu-10, tam putôh taloe. Jeuet meutam meunoe, mon sideh lhok that. Kon lagée tengok trok tasong sinoe. Di Jazirah Arab ideh lhok that mon. Payah pakai boh gapi. Peue boh gapi keuh? Ha, boh lhot nang na. Ha, payah tarék nyan jih. Boh gapi. Ureuëng bunoe tanpa pikir panjang. Geutajoh geutampa Rasulullah mupaleng. Beliau tidak marah. "Lôn lakée izin lôn woe. Ka hana geubri ruti ka keuh. Assalamualaikum." Ureuëng bunoe sopan that ureuëng nyoe lagoe. Geuseuôt, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Rasulullah geuwoe laju, meureumpok ngon ureuëng laén. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat neuwoe ya Rasul?" "Lôn woe inan siat." Meurumpoklah ngon ureueng tampa bunoe. Tacikalon saba Rasulullah kiban. Maka gobnyan jeuet, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Pakon beungéh that muka, hana seunyum lagèe awai. Barokon droe ceria. Ék ceria itima kot lamon. Aku tampa mupaleng ah, lé ho ka geutanyoe. Jadi nyan ka tampa bunoe hana ka susah. Hana lôn susah. Nyan ka tampa nyan bunoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uswahnya kita semua. Ummah hai ma geutajô geucok parang bak jambo, geupeuduek jaroe ateueh meja. Lam riwayat geupeugah, "Ék noe geukoh." Geucok jaroe nyoe geuboh lam parit. Geubeudôh geujak lam kota Madinah. Ikalon lé ureueng, pakon darah bak jaroe. Ho ka jaroe. Pane jaroe tampa Rasulullah ka kukoh, ka kuboh keudéh. Kurang aja jaroe nyoe. Meunoe geubri ide lé ureueng laén. Dia adalah manusia yang paling baik sedunia. Meunyoe neujak lakèe meu'ah, langsong geupeumeu'ah laju. Nak lakèe meu'ah. Bak watèe geujak lakèe meu'ah, yo-yo alang. Adak tanyoe ko yo cit. Nyoe tarôm galang ateueh gob ka teuntèe ko linggéh di geutanyoe. Irôm moto kaya geutanyoe, ah, timpa atô kaya tarôm keu gob. Ko nyan tapike tanyoe. Eh, na peue-peue teuma dengan harap-harap cemas meugiak di rumoh. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Oh, neupiôh syedara lôn. Nyoe geumeu'ah ngon jaroe ulôn hana lé jaroe. Geumat lah inoe nyang bata tanyong bak bahu geuyue duek. Peue na peureulèe? Lôn jak lakèe meu'ah bak droeneuh ya Rasulullah. Hana lôn teupeue droeneuh ya Rasulullah, maka lôn berbuat seenak dhewe. Lôn peubuet kiban galak lôn. Kiban uroe nyoe ya Rasulullah neupeumeu'ah lôn. Meunan lheueh tatampa lôn langsong ka lôn peumeu'ah. Tanyoe hana meusangkot sapeue-sapeue. Salah droe ka lôn peumeu'ah. Meunyoe lôn dikeue Rasulullah, nyang hana salah bak putôh droe teuma ka lôn sengaja. Kiban teuma uroe nyoe ya Rasulullah, ya Rasulullah. Geuyue peuduek jaroe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ateueh meja. Geucok ija rida Rasulullah geutôb. Meunan geupeugah dalam sejarah. Dalam riwayat. Geutarek lé Rasulullah deungon mengucap bismillahirrahmanirrahim. Jaroe ureueng bunoe lagèe seudia kala keumbali. Tacok iktibar lam cerita nyoe. Begitu pemaafnya Rasulullah, begitu sabarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jeuet keu contoh tauladan bagi geutanyoe. Geutanyoe kan keu Honda bacut. Oi, dong lé. Ha, geutanyoe. Dia memponis laju inan hai beu. Ha, tetapi mari kita berubah ke arah yang lebih baik. Jamaah yang dimuliakan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe seumayang limong watèe nyoe dari nabi-nabi nyang awai. Lôn baca lam kitab Majelis. Geukumpolkan, geupeutaho, geuyue bak Nabi Muhammad limong boh watèe. Karena memuliakan Nabi Muhammad dan umatnya. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Muhammad kaya cit. Nabi Sulaiman geuusaha, meunyoe Nabi Muhammad geujok lé Allah watèe Isra wal Mi'raj. Bèk ya Allah. Donya nyoe lôn jok keu droe ya Muhammad. Bèk ya Allah. Lôn lakèe bak droe ya Allah. Meunyoe lôn toe ngon droe lagèe nyoe ya Allah. Umat lôn beutoe cit ngon droe ya Allah. Sehingga geujok hadiah lé Allah Taala, yaitu Al-Fatihah. Nyan watèe buet bak Abu lôn tanyoe ineuhon. Nyan hadiah watèe Isra wal Mi'raj. Nabi Isa jeuet geupeuudép ureueng nyang ka maté. Nabi geutanyoe jeuet cit. Bèk tapike han jeuet. Pada suatu ketika, sidroe ureueng mudah raseuki geukheun bak ureueng inong gobnyan, "Ureueng inong lôn, nyoe geutanyoe mudah raseuki takhanduri limong droe ureueng. Rasulullah, lôn, gata, dan aneuk geutanyoe dua." Jeuet. Ah, nyoe saboh kaméng geusie. Bèk takheun teuk. Saboh kaméng geusie kon siribèe droe ureueng pajoh. Nyan daerah tanyoe, meunyoe di Arab idéh, nyan sie pajoh. Saboh kaméng, limong pajoh. Ha, meunan. Jadi, óh lheueh geusie kaméng, geupeusaksikan bak aneuk gobnyan. Aneuk 4 thon saboh, aneuk 10 thon saboh. Geuikat kaméng, geuikat aki, aki keue, aki likot. Aneuk nyang tuha nyoe dikalon yah jih sie kaméng. Diperhatikan dengan seksama, oh, meunan cara koh takue. Sehingga ayah jih teungoh geupisieng-pisieng kaméng, aneuk nyang 10 thon bunoe icok dék jih, diikat jaroe, diikat aki, ikoh takue. Geucok aneuk nyang ka ikoh takue nyan lé mak lé ayah, geupasoe lam kama. Geutôb ngon ija. Di abang jih karena cukup bat yo keu ayah jih, serangan jantung dan maté cit. Geucok geupeutamong lam kama. Awaknyan bu geutagun laju, karena nyan trok rumoh teuk pang ulée alam. Meunan ka trok watée khanduri, lhée droe ureuëng bak meja makan. Lakoe, inong dan Rasulullah. "Ya Rasulullah, silahkan pajoh khanduri, ala kada na bak kamoe." Rasulullah diam seribu bahasa, hana geuseuôt sapeue. Janji geutanyoe pajoh khanduri kon limong droe. Tapi nyoe pakon lhée droe geutanyoe, aneuk miet ho. Mak kalon ateueh yah, yah kalon ateueh mak. Kiban cara nyoe? Kiban cara tapeugöt? Nyan teumanyong ureuëng nyang paleng hebat. Ban mai, bak droe yah. Bak droe ma, bak droeneuh. Ya Rasulullah, mandum nyoe keuheundak daripada Allah. Watée lôn sie kaméng bunoe, ya Rasulullah, disaksikan lé aneuk lôn mandua, ya Rasulullah, kamoe kareuna mempersaksikan bak jih supaya jih singoh mangat ipeugét cit lagée kamoe khanduri. Oh, meunan. Teuma lôn teungoh lôn pisieng kaméng, ibang di kai pisieng dék, pat ikoh takue putôh. Meukan putôh. Kon maréh mantong putôh, putôh meukan pisah ngon badan ngon ulée. Teuma kon na bang, berarti mupeue teuk bak meja makan. Han, yo dikeu ayah jantungan abéh umu cit. Pat jinoe geutanyoe? Lam kama ipai. Meunyoe meunan, peuteubiet mandua. Geucok lé mak saboh, geucok lé ayah saboh, geupeuduek ikeue Rasulullah bak ruang tamu lam surah tanyoe. Geucok geutôb ngon ija ridak Rasulullah. Bak watée lheueh geutôb, Rasulullah berdoa, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya Engkau, ya Allah, yang kuasa di atas segala sesuatu. Innallaha ala kulli syai'in qadir." Geutarek ija Rasulullah, ija ridak. Nyan tuha dilumpat ateueh yah jih grob. Nyan ubit bacut dilumpat ateueh mak ai. Di sanalah bisa kita melihat Rasulullah juga bisa menghidupkan orang yang mati. Nyoe jemaah dimuliakan Allah. Beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Beujeuet keu iktibar keupada geutanyoe mandum bahwa Rasulullah nyoe adalah jeuet geupeugét deungon jeuet geupeuudeb ureuëng kareuna na mukjizat cit. Di mana-mana kejadian kelaparan bak peperangan, geucok beuh lompang lé Rasulullah saboh mok sapo geujok. Tép. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geutanyoe umat, mari kita jadikan Rasulullah itu sebagai idola geutanyoe. Maka geutanyoe bék sampai tuho keu generasi. Meunyoe tuho tadidik generasi nyoe, acara-acara lagée nyoe hana lé. "Wa'allimu auladakum fa innahum makhluqun li zamanin ghairi zamanikum." Aneuk-aneuk geutanyoe meunyoe hana tadidik untuk masa nyang geutanyoe tinggalkan, kon lé masa geutanyoe. Sebab jinoe kana takalon, pengalaman membuktikan. Ilôn meunyoe pengalaman payah lôn peugah bak wadoh biu. Allahu Akbar. Plet maté lampu. Nyang teuingat that lôn bak masjid. Bék tapeugah masjid toh. Geukheun lé awai sampéng lôn. Meunan tabayeue, meunan maté lampu. Nyang teungoh seumayang. Hanjeuet sagai tabayeue. Nyang paih lôn tulông sidroe teuk, hanjeuet peugah haba teungoh seumayang. Ha, geupaleng nunggu imam, ka udah wakah agoe. Geutut blah deh. Lôn nyang hana kayôh sidroe. Nyan kon bat dan meujawoe. Maka kita tinggalkan generasi nyoe generasi yang mulazamah. Generasi yang tetap hati mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian sabarnya Rasulullah itu luar biasa. Pakon? Karena Rasulullah lôn na nyang pernah geuikat batée bak pruet. Karena nyoe momen maulid payah tapeugah cerita Nabi bacut. Oh, watée geuseumayang keuretak-keuretuk tu. Tak tuk tu watée geuseumayang. Sehingga ditanyong lé sahabat, "Wahai Rasulullah, barokon tanyoe salat lima waktu, droe sebagai imam, kamoe sebagai makmum, pakon hana tak tuk baroe? Pakon jinoe ka tak tuk?" Oh, watée geujak Abu Bakar geulakée meuáh untuk geugeue bak pruet. Rupa jih Rasulullah ka 5 uroe hana geupajoh bu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geukheun bak sahabat, "Ilôn malée lôn lakée, seulaén lôn lakée bak Allah Taala." Maka dengan sabarnya Rasulullah, ditulis akhlak dan budi pekerti beliau, baik musuh, baik lawan ataupun kawan, ditulis dengan tinta emas. Salah satu manusia yang disegan kawan, disegan lawan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan dum saba Rasulullah, meunyoe tanyoe hai tasaba. Meunyoe tanyoe hai taba. Jadi geupeugah saboh cerita lé Teungku Muhammad Yunus. Geupeugah lé Teungku Muhammad Yunus, na sidroe ureuëng geujak beuet di Labuhan Haji. Ha, Teungku malém nyan. Watée geujak beuet di Labuhan Haji, geupeugah lé Teungku Muhammad Yunus, akrab ngon gobnyan. Jadi, geuwoe u gampông. Watée geuwoe u gampông, geuwoe gampông inong ureuëng, ureuëng inong gobnyan geuwoe. Peue nyan geupeulara gadôh? Geupeulara lumo, lumo gadôh. Geupeulara kaméng, kaméng gadôh. Geupeulara iték, iték gadôh. Manok meunan cit hana meuteumeung peulara ka gadôh. Hana meuteumeung peubloe ka gadôh, maksud keuneuk peugah. Sehingga inong gobnyan ka jeunuh that, ka palak that keu pancuri nyoe. Palak that, luar biasa ka palak, tetapi gobnyan tetap hana palak. "Bunda, mak aneuk miet lôn, peue nyan geubri lé Allah mandum na hikmah jih. Cuman kitalah salah memaknainya." Kon meunan hai Abu. Ilôn ka meundidih, panas. An. Palak awai inong nyoe. Sehingga ka tabe-tabe, ka lagée dan geuliwah hana peue di awai inong, tiep beungoh nyan geupeugah. Ah, gadôh peutimang teungku. Eh, kaméng nyang lagak jih na lom, ya kalon. Eh, ka lenyap na lom. Eh, tek berarti pokok 180 hana pi. Ngong-ngong pui jauh ipat, kalon. Sehingga ka tabe-tabe, ka tabe-tabe, jadi ka hai geupike lé cit agam tabe-tabe. Nyoe tuah tanyoe, hat ipeugoe tabe. Geukheun lé teungku nyoe, sayang awak nyoe eunteuk. Gadôh sayang-sayang keu gob. Berarti keu lôn hana sayang. Sayang dinda ku sayang, lôn keudroe keuh. Hana galak lé keu lôn. Igoe ka kengkeung. Ôk ka beuruban. Kulét lôn ka keunoe, droe hana galak lé teungku keu lôn. Lôn teutap sayang keu droe keuh. Cuman kita harus bersabar. Hana, si hana galak lé keu lôn droeneuh. Neukalon igoe lôn ka kengkeung, droe hana galak lé keu lôn. Karena kamoe-kamoe ureuëng jak beuet kon na cit pantôn-pantôn nyang galak lam keuluwarga. Galak lôn keu droeneuh. Orang Cina berpayung Jepang, orang Padang sekolah tinggi. Biar bunda jelek di mata orang, di mata abang cantik sekali. Nyan, geukheun lé teungku nyoe. Hana kuat leungoe pantôn uroe nyoe, oi manok mandum gadôh. Kaméng sabe gadôh, lumoe hanjam meuteupeuloe kali gadôh. Sehingga geukheun lé teungku nyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku," lheueh geuseumayang meudoa. Meunyoe seucara manusia lôn, ya Allah, ka hai lôn hadapi lé, ya Allah. Neubi, ya Allah, ya Tuhanku, toh nyan cue kaméng lôn, toh nyan cue lumoe lôn, toh nyan cue iték lôn, toh nyan cue manok lôn, ya Allah. Ho nyan jijak bri meusu lam pruet jih. Sehingga pancuri-pancuri nyoe merasa bangga lé geuceumeucue. Geuduek bak keudè, kopi saboh. Meunan geujieb ié, keubeutulan nyan pancuri iték. Meunan geujieb ié, meutuwoe ju iték lam pruet. Wap, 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 wap. Di ureuëng meukat geutanyong, "Pat tu iték?" Ma, berarti toh ku nyang le pajoh péng iték. Ya, awak laén su kaméng. Meunan le pajoh bu ka su kaméng. Mék. Mék. Jadi, ureuëng geuduek bak keramaian lagée nyan su. Na nyang su leumo, na nyang keuwak manok lam pruet. Nyan pakon? Karena di geutanyoe han ék tasaba lagée saba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe sopan ramé ureuëng, tapi meunyoe santun, ni that ureuëng. Ipoh geutanyoe lé gob, na keuseumpatan gob bak teumpat nyang sunyi, kita habisi dia. Tapi santunnya Rasulullah itu tiada tanding, tiada banding. Bak watée meuninggalnya Khadijah dan Abu Thalib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sulit sekali dalam menyebarkan Islam. Sehingga geucok keusimpulan lé Rasulullah gobnyan geujak u Taif. Nyang geupeugah dalam kitab riwayat Nabi. Óh trok u Taif, rupanya tidak sesuai dengan harapan Rasulullah. Na syedara ayah gideh. Rupa jih meunan trok keunan geutawök ureuëng, "Hai, keunoe, keunoe mandum." Peuek, kapoh keudeh geuh. Kiban hi tanyoe. Kapoh keudeh. Sehingga Rasulullah geupeugah dalam kitab riwayat Nabi, iyue jongkok. Berpuluh-puluh kilometer iyue jongkok. Nyan toh, nyan tom, nyan tampa, nyan teugeu bak ôk. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, tatreun siat u Taif. Peue nyang dilakée lé Muhammad, engkau kabulkan dengan seizin lôn." Geujak malaikat Jibril, Nabi sangat sekarat watée nyan. "Ya Muhammad, utusan Allah, Allah Ta'ala geupeurintah lôn, peue nyang gata lakée geuyue jok. Peue nyang gata lakée geuyue jok. Lôn cok Bukét Uhud, lôn tiek ateueh peunduduek Taif jeuet, biar semua mereka kejar ibu." Hanya bata Aceh, kutiek Bukét Taif ateueh, kutiek Bukét Uhud ateueh peunduduek Taif. Geukheun lé Nabi Muhammad dalam keadaan berdarah-darah. Dari riwayat geupeugah talak geubeukah, igoe geupatah, katok beureutôh. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Jibril, mereka membuatku seperti ini karena mereka tiada mengetahui. Benarlah Tuhanku, kheun malaikat Jibril. Engkau ya Muhammad, Ar-Raufur Rahim, lemah lembut lagi pengasih. Teuma meunyoe geutanyoe iklieng geutanyoe jak woe ipoh tanyoe umpama. Trok tu ureuëng kiban awak nyoe, kupeurabeh. Telah tatrok goe. Hék dapé meunokon. Nyan Rasulullah adalah uswahnya kita semua. Maka Rasulullah nyoe salah sidroe ureuëng meutamah umu, meutamah gét akai. Nanti kalau na tamah gét pak wa nyoe, kadang tamah tu. Meutamah umu, meutamah gét akai. Meutamah atra, meutamah gét akai. Meutamah ngon, meutamah gét akai. Meutamah aneuëk, meutamah gét akai. Meutamah ureuëng inong, meutamah gét akai. Ha, ni kalon. Geutanyoe meucontoh Rasulullah nyoe. Meunyoe tacontoh 100% hai. Teuma beunalah tacontoh. Karena itu adalah uswahnya kita semua. Nabi geutanyoe juga orang yang sangat jujur. Ureuëng nyang ingin sukses contoh Nabi Muhammad. Teuma neutanyong lé awak droe, teuma droe ka neupeugah meunan, lôn ka lôn peugah bunoe lôn kon orang yang terlebih inoe kon. Tapi nyoe karena ingat tanggung jawab terhadap agama. Nyoe lôn peugah saboh riwayat ureuëng nyang jujur geupatéh Nabi Muhammad. Lam kitab An-Nawadir na saboh riwayat na sidroe hakim di kota Irak, di Sulu. Di kota Sulu, di Baghdad, na sidroe hakim. Nan hakim nyan Nuh bin Maryam. Nuh bin Maryam. Dia seorang hakim tapi kaya raya. Kaya raya Nuh Maryam nyoe. Na aneuëk inong geuh saboh. Trok bak aneuëk bupati, aneuëk presiden, aneuëk gubernur jak lakée hana geutem. Wahai Nuh bin Maryam, trok langkah lôn keunoe dari istana, geupeugah geuyue lakée teunyak droe geuh keu putra mahkota. Hana kupeukawen ilée jih. Hana kupeukawen ilée. Akhé nyan tabé jawaban. Hana kupeukawen ilée. Sehingga bak siuroe Nuh Maryam geubloe lamiet. Watée geuwoe geukheun, "Wahai saudaraku," begitu beretikanya Nuh Maryam. Hana geukheun, "Hai lamiet lôn," hana geukheun meunan. Nyoe tanyoe ka meunan, "Pembantu, tolong ambil baju bapak sebentar." Nyoe tanyoe. Meunyoe Nuh Maryam, "Wahai saudaraku, lôn na lôn bloe lampôh anggô 40 hektar. Tajaga lé gata." Insya Allah. Gét. Lamiet nyan pedang hitam legam. Nan nyan Mubarak. Siapa nama lamiet nyan? Mubarak. Jadi Nuh Maryam geujak keunan 3 bulan kemudian. Geukalon anggô kok gét jaga, dipeugleh ukeue. Nyoe bahasa tanyoe disemprot. Peue disemprot, peue disemprot. Ah, dirawatnya lah. Nuh Maryam geukheun, "Wahai saudaraku, tapot boh anggô dua boh." Ipot boh anggô ijok, ijok bak aneuk, ijok bak majikan, ijok bak inong majikan. Watée geucok lé Nuh Maryam geupajoh anggô nyoe asamnya luar negeri, luar biasa masam. Gulai bagah-bagah aju. Aci pot laén. Begitu dipetiknya, ijok bak Nuh Maryam. Ngon ata bunoe matam nyoe. Meunyoe nyoe matam 90, ata ijok keudua matam paih 100. Hai saudaraku, hana katuri boh anggô mamèh bak anggô masam. Ka 3 buleuen inoe kaduek. Teuma ilôn kon neuyue jaga, kon hana neuyue rasa. Nyan tacok iktibar keupada geutanyoe. Ilôn kon neuyue jaga, kon hana neuyue rasa. Teuma ureueng itam, oh, keuribot kon itam biet lôn, bèk teubayang nyoe itam manis. Itam legam keunan. Watèe tsunami na jak keunoe awaknyan, nyan na putéh tok mata mantong. Moi go. Nah, kan? Ha, meunan lah riwayat geupeugah. Teuma ilôn kon neuyue jaga, kon hana na amanah neuyue rasa. Geukheun lé gobnyan lam até kheun. Lôn ka muploh goe lôn baca riwayat nyan, maka jih insya Allah han silap lôn peugah. Kana lakoe aneuk, kana lakoe aneuk, kana lakoe aneuk. Icukéh lé inong, "Ayah, pakon abah mèt-mèt?" Hana seukon nyan. Beuyak tahu. Bak abah sampoe trok u rumoh. Kana lakoe aneuk. Kana lakoe aneuk. Oh, trok u rumoh geuduek ngon ureueng inong nyan. Ureueng inong lôn taduek ngon siat. Sinyak ho. Sinyak lam kama, pat teungoh beulajar. Oh. Tanyoe kana meulintèe. Awak jak lakèe kongka takalon, hana kira aneuk tanyoe jeuet keu peunyakét. Lebih baik mati berkalang tanah daripada hidup bercermin bangkai. Lakoe aneuk kana, nyoe kupeugah bak gata. Hai raja, ureueng na péng peugah bak, kok meunan gaya tangen nyoe. Ha. Lakoe aneuk kana, bak gata kiban. Aku, wahai cok abangku, tidak pernah mengingkarimu. Tidak ada dusta di antara kita. Kiban nyan droe peugét nyang keu meunan demi aneuk geutanyoe, pasti engkau memilihnya yang terbaik. Lakoe aneuk tanyoe kana, nyan jaga lampôh. Tanyong bak aneuk lé. Kon-kon tanyoe meukawen. Aneuk tapeukawen. Meunan geupeuduek sinyak dengan sopan dan beretika. "Assalamualaikum, Ayah. Assalamualaikum, Bunda." Icum jaroe ayah, icum jaroe mak. "Peue na hai, Bunda?" "Neuk, kah geupeugah lé ayah kana linto." Kiban meunurot droe keuh, wahai ayah? Meunyoe droe mangat até mandua, lôn ikot mangat até. Meunyoe awak droe susah ayah, lôn ikot susah. Linto droe keuh aneuk, nyan jaga anggô jih, bak jih hana kupeugah sapeue lom. Item ngon han, hana kupeugah lom. Jinoe jawaban harus final, ka tem han dua macam. Lôn han lôn lawan awak droe mandua, ayah. Lôn setuju kiban nyang awak droe peugah mandua. Geujak deungon bergegas, geujak ba keunan lamiet nyan u rumoh geupuwoe, geupeuduek, peuet geuduek. Yah, mak dan aneuk nyoe nyang inong nyang lagak that-that nyoe. Aneuk nyoe lôn peugah bak gata, gata lam minggu nyoe lôn peunikah ngon aneuk lôn. Lôn tanyong bak gata, tatem ngon aneuk lôn? Nyoe tanyong Aceh kon takheun, khem-khem ureueng geupeukawen. Kiban kheun? Mo-mo ureueng geupeukawen. Khem-khem ureueng keu boh. Oh, nyan ureueng Aceh. Tapi aneuk nyoe itanyong bak Nuh Maryam dengan sopan dan beretika karena berakhlakul karimah. Oh, hai ayah. Ilôn na peurtanyaan lhèe boh bak droeneuh, ayah. Yang pertama, ayah, pada masa Yahudi dan Nasrani, mereka senang dengan harta dan kedudukan. Pada masa jahiliyah, pangkat dan keturunan. Pada masa Rasulullah, wahai ayah, iman dan takwa. Nyan neupiléh keu droeneuh, ayah. Nuh Maryam merangkulnya lalu berkata, "Aku pilih pada masa Rasulullah, karena engkau adalah orang yang sangat amanah dan jujur. Maka uroe nyoe gata lôn peunikah ngon aneuk lôn." Teuseurah bak ayah ka lheueh neupiléh bunoe, karena engkau punya akhlak dan budi pekerti yang mulia. Tacok iktibar. Itanyoe bantok linto aneuk bèk tatanyong pat keureuja. Bantok linto aneuk tatanyong bèk pat keureuja, bèk nyan tanyong. Yang pertama, meunyoe tanyoe piléh linto aneuk, meunyoe aneuk tanyoe aneuk inong, ha? Nyoe tapeugah bacut bak masalah generasi. Buet uroe nyoe kon buet leueb generasi. Nyan HP leueb generasi nyan. Neuakui jeuet, han pih jeuet. Tapi fakta dan realita di lapangan. Ilôn lôn peugah nyoe berpedoman kon pat laén. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Tapeubuet gèt keu droe teuh, tapeubuet brok keu droe teuh cit. Nyan inti jih. Meunyoe aneuk tanyoe aneuk inong, tapiléh linto limong macam jih. Yang pertama tapiléh linto ilèe beu-Islam. Nyang keudua, beuka balèh. Kon biasa tadeungoe, peue meukawen manyak-manyak. Bèk nanti balèh tapeunikah ka imoe malam. Hai lôn, hai lôn, hai lôn, hai lôn, hai lôn, hai lôn. Bèk lagèe nyan. Nyang ka balèh. Nyang ka mimpi basah. Ha, meunyoe nyan inong menstruasi ataupun mencret. Nyan men maksud peugah, ka datang bulan, nyan ka balèh. Nyan keu lhèe akidah linto. Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Fiqah linto imeumpeuet. Hanafi, Hambali, Syafi'i dan Maliki. Boleh satu di antara empat. Nyang keu seulanjut jih, tasawuf linto Syekh Ahmad Junaid Al-Baghdadi dan Imam Ghazali. Nyang keu bèk mama gahok. Seubab ijih meunyoe geutanyoe hana tapiléh calon linto lagèe nyan, meunan ka na aneuk singoh hana ipike masalah pendidikan agama. Padahai pendidikan agama adalah nomor inti jih. Keunan ikheun lagèe keumbang lagu. Wahé ayah lôn, ayah meutuwah, wasiet sipatah bak kamoe nyang na. Wasiet kamoe nyoe, mak ngon ayah, beugèt neukeubah di dalam dada. Gaséh keu aneuk, umi ngon ayah, peurintah Allah neuyue keureuja. Bèk sayang aneuk, tinggai sajan droe, akhé mupaloe dudoe binasa. Gaséh keu aneuk, umi ngon ayah, peurintah Allah neuyue keureuja, neupimpin aneuk jalan ibadat, pahala raya that nibak Rabbana. Geuyue pimpin aneuk bèk tinggai sajan geutanyoe. Lam gok tanyoe hana tapeuleueh-peuleueh aneuk, meu'èt la teuk han tajak aju. Teumakot teuboh. Padahai kon tinggai sajan geutanyoe teuboh. Meunan ipoh lé abée, hai, kon bak lé, bak kèe. Meunan geupoh lé mak, hai. Kon mangat bak kuta, bèk kapoh manggau. Ha, dia meunan ngon aneuk. Maka jih aneuk geutanyoe kaya ulèe rumoh. Buet le hana beutôi nyoe tinggai saja geutanyoe. Maka nyoe tapiléh nyang limong bunoe, insya Allah geutanyoe akan berbahagia di dunia dan akan bahagia di akhirat. Nyang keuselanjut jih tapiléh dara barô. Nyoe aneuk tanyoe na aneuk agam tapiléh dara barô peuet macam. Nyang peurtama lima liha. Beuna atra riôh. Bèk eunteuk ban tawoe. Hana bi-bi bu, padahai hana sapeue na. Nyang keudua, wali jamaliha, beulagak beu. Ah, beutari lam siangén. Bèk tawoe keureuja, taeu woe inong, tamah hé lom. Bèk sampai lagèe nyan. Nyang keuselanjut jih, nyang keupeuet, wali nasabiha. Nyan, nyoe jameun ka neukalon. Ha, jameun neukalon wali nasabiha. Takalon nasab, toh keuturonan jih. Meunyoe ureueng awai-awai jeuli that, geupeurhatikan that adat nyan. Nyan keulimong, wali diniha. Memang wali diniha posisi nyang keempat. Agama geuyue kalon, tetapi wali diniha adalah sangat menentukan. Nabi geutanyoe dilahirkan di negeri Mekah pada hari Isnaini tanggal 12 Rabiul Awal atau 20 April tahun 571 Masehi. Dia berbangsa Arab, suku Quraisy yang termulia. Turunan dari orang baik-baik. Perhubungan bapak dan datuk neneknya berlaku dengan nikah yang sah. Ibunya bernama Aminah. Ayahandanya bernama Abdullah. Pat nyang lôn peugah, mungkin na kesalahan dan kesilapan. Nyoe mohon diperbanyak maaf karena banyak faktor. Yang pertama ilée ka demam ka lhée uroe. Lôn bukanlah sidroe ahli bak ceramah, tetapi karena rasa tanggung jawab. Jinoe lôn tahu aneuk lôn salah sidroe untuk ék keunoe, lôn akan lôn tanyong beberapa pertanyaan. Ha, siapa mau tampil? Ék keunoe ju. Ha, harus berani, harus memberanikan diri. Karena Nabi Muhammad itu sangat pemberani. Ha, ék ju keunoe, nyang amplop peuet boh geujaweueb. Ék keunoe ju. Ha, ék ju keunoe. Watée ka habéh 2 minét tu. Nyoe meunyoe ka habéh watée nyoe keu lôn amplop. Ék keunoe ju. Ha, ék ju dua-dua nyang bagah. Ha, dong keunoe. Pertanyaan yang pertama keudroe lé. Siapakah nama ayahanda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hana droe ju. Tapi lah, ini benar, tapi lain kali ngejawabnya, nama ayahanda Nabi Muhammad adalah, lôn ka tilap. Nama ayahanda Nabi Muhammad, siapakah nama ayahanda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ha, ka bocor ka tiang jatuh ju. Nah, tunjuk ya salah, bocor. Ayo kan bukan apa? Ha, abang. Dok. Ha, keudroe galak keunoe lé, abang. Ha, keudroe keunoe. Siapakah nama ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Siti Aminah. Nak betul? Ha, betul. Ha. Ha, silakan, bapak-bapak. Keunoe betul. Siapakah menantu Nuh bin Maryam? Rajin phôn. Rajin phôn. Siapakah nama menantu Nuh bin Maryam? Ha, bunoe kalau ulang-ulang padum goe. Ha, berarti droe trép that ka gagal. Ha, sekarang tampil yang lain. Kena juk aja trép, berarti apa ni? Siapakah isteri Saidina Ali? Nyoe tang keu lôn mandum nyang hana cara. Na beutôi Fatimah? Oh, beutôi. Dia kata jawabnya Fatimah Az-Zuhra. You understand? Yes. Tolong. Siapakah yang pantas kita jadikan idola dalam kehidupan kita? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak betul? Rasulullah. Oh, betul ya. Kalau payah lôn pikir cit ya. Kena ju. Tanggal berapakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan? 12 Rabiul Awal. Betul ya? Ah, betul. Ya. Inoe keumantong ceramah agama, karena watée peusingkat. Pat nyang salah lôn lakée meuah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والطاعون والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا آتشي خاصة، من بلدنا هذا آتشي خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله. Abdullah ayahnya, Aminah ibundanya. Dalam kandungan, Nabi ditinggal oleh ayahnya. 3 bulan dalam kandungan, Nabi ditinggal oleh ayahnya. Tinggallah Nabi bersama Aminah di papahnya. Allah. صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah. Saat Nabi dan bundanya berziarah ke makam ayah, Aminah sakit di Abwa, tinggallah Nabi sendiri di dunia. Allah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Pan nyang salah lôn lakée meu'ah, maklumlah lôn hakir fakir akan ilmu Allah Taala. Pan nyang salah lôn lakée meu'ah, lôn akhiri ngon saboh pantun Aceh. Meutuwah aneuëk nyang jak bak dayah. Meutuwah abah nyang tem meudoa. Meutuwah jaroe tem meuseudeukah. Meutuwah ayah didik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.